Belai khusi wngkha tini chwng nukha oro kwtal sorkar, ADC sorkar, tabokno swmai tangkha. Oboise chwng asa khlainai je kwtal sorkar tei borok kaham samung khlainai. Chwng sai mano chini ADC area kwdwkma bosor bonchito wngwi tongo, unnoti wngya. Jodi se chwng kwtal sorkar boroni performance kaham, ang kha kago jotono kwtal new face and all are young leader. Ang asa khainai je boroni samung jodi kaham tangkha hwnkhlai, oboisoi chini sorkar chwng sahajyo khainai, chubanai. Chwng sai mano chini ADC elaka dirgo bosor twi rok manthokya, lama rok kwrwi, school kaham kwrwi, aborok chwng nugwi tongo. Abangwi ang kha kao chini kwtal sorkar rok, chini ADC sorkar borok kaham samung khlainai, borok jonogonni seba khlainai, omo chwng asago. Oboisoi chini IPFT BJP sorkar chwngbo swmai tangjak, je jaga ADC develop wngya hwnkhai, rajyo develop wngmaya, chwng jotono balance khe develop mangnai. Chwng sob saimano ADC area ja kwbang tongo, around 70% area hwnkhe ADC area. Abangwi chwng o ADC area no chwng develop khai nangnai. Hwnkhlai si chini rajyogo chwng equal development, balance development wngnai. Chwng chini sorkar from the very beginning chwng obo kok sai tongo je IPFT BJP sorkar chwng topmost priority chwng overall development ni bagwi chwng specially chini indigenous people Tiprasa ni bagwi chwng khlainai, obo chwng kok sajak. Aboino ang kha kao je chwng jodi kaham khlai samung tangkha hwnkhlai, oboise chwng sahajyo khainai, chwng cooperate khlainai. Chwng sai mano o jaga Tiprasa wansa chwng mix tongo. Bisi chini ADC area hwnkhe ADC, Tiprasa area. Chini ADC area do develop wngya hwnkhe chini rajyo bo develop wngmaya. Obo chwng kha kago. Abangwi chwng oboise chwng cooperate khlainai. Borokni performance kaham wngkhlai, ang asa khlai borok kaham khlainai. Oboni bagwi tini chwng omono bar bar salaigo. Chwng jotono wansugwi chwng unnoti ma khainai. Tamo khe ba ani kok obono oro tongo je chwng sak bai sak, chwng bai takhuk bai takhuk, chwng jate chini bisingo misunderstanding jate ta wngthung. Ang abono bar bar sago je chini election wngmani porego, ADC election ni porego kwbangma sontras tongkha, kwbangma violence wngkha, obo jate stop wngna wngthung. Tamo khe chwng bai chwng oro takhuk bai takhuk, ang bolo belai chajakya. Ang nije onek jaga gurikha, guri naikha je obo hai election ni porego chwng omo hai rwngmani, abono chwng sabo khlai, sabo khlaiya, abo chwng jachai khai tongo. Saimano chwng jotono oro jekunu party o, jekunu party phano wngthung, kaham bo tongo, hamya bo tongo. Hwnkhe hamya hwnkhe abo bo sasti manai, bo punishment manai. Obo chwng jokto miligwi chwng salaima bisingtwi chwng oborokno chwng ninda khai tongo. Tei ang kha kago, tabuk swmai tangwi paikha, oting paikha, tabuk tini nising jotono santi bataboron phainai, kwchang kwchang wngnai, obono ang asa khlaio. Hambai.